Assalamu alaikum. Ruáingga báiyaindóre hoóidde, giya Ataulla Pakistanot zormo toó, ítar bafma óiye dé Bormat, tóile zormo óiye dé Pakistanot. Tóile ar hodún hoódde híine, híine Bormar buli hoór. Bormar óile bidece bidece tákiyoré, híntu táiyoré Ataullaré dhél marer Andakan mazé. Ítara Bormar zormo néki? Héçe zaiyóre de kiyó sual gorí nofaré, kiyó abas tuli nofaré, héçe zaiyóre de kiyó uggúa Mog maijjé de kiyó honikka nái. Bidecór mazé beggúne nosar mazé dhél mari mari tákor de ítare, Ataullaré. Muiyumma fuain tuáñra bidecót ziín asó, íin oddúr muiyumma fuain, ízara fuain nái uddúa fitibir mazé. Neeló na añárar maiyafuaindór fúañti, añára age zaiyum. Tuáñra fisé táikko, dec keéngorí lode soóna. Doissa, doissa hotá kalla hoó. Ataulla de jahad gorí fare. Tuáñra jahad gorí bolla neeli faijjó né, héçan sára gó? Eé? Gal maro de. Gal kiyólla maro de? Ze decót asó, e decór mazé nizam mari táko na. Tuáñra de decór eçe ek decór nagorikka loi no faribá. Giya Saudi Arab táki, giya kaád banaibá, foranar zai aró giya Malaysia zai kaád banaibá, Amerika zai kaád banaibá, zar zar kaád tete nationality lodde né. Eçe Arkanot zaiyóre nationality tuwar né? Arkanot zaiyóre de kiyó nationality no tuwar. Ataulla Pakistanot zormo óiyore kiyólla nationality tuwaité giyé? Há? Íte sóiyi Ruáinggar zonom de, tuwai faredde. Tuáñra munafekor zonom de, tuwai no farodde. Assalamu alaikum.